sugesti agar tidak ngorok saat tidur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, dan kali ini saya akan memberikan sugesti agar tidak ngorok saat tidur. Sugesti hipnoterapi ini tentunya kepada diri sendiri ya, agar tidak ngorok. Jadi misalkan Anda dituduh sering ngorok, dikira, dan memang Anda menyadari bahwa memang Anda memang kondisinya memang sering ngorokan gitu ya. Nah, hipnoterapi ini Anda bisa lakukan kepada diri Anda agar ngorok Anda semakin berkurang dan akhirnya hilang. Nah, sebelum saya bahas, silahkan subscribe dulu channel ini dan bunyikan lonceng, insya Allah makin bermanfaat. Baik, pada saat Anda tidur, Anda lakukan namanya self hipnoterapi. Self hipnoterapi yaitu merilekskan diri Anda, merilekskan pikiran, perasaan, dan tubuh Anda agar pada kondisi tidur yang berkualitas. Tidur yang tidak berpikir cemas, tidur yang tidak perasaannya kemana-mana, pikirnya kemana-mana, tubuhnya tegang. Nah, dengan kondisi relaksasi self hipnoterapi, Anda akan terkurangi ngoroknya. Kemudian ditambahkan sugesti, mulai sekarang dan seterusnya, saya tidur dengan nyenyak, saya tidur dengan nyaman, tidak ngorok lagi, dan ngorok saya semakin hilang, dan saya tidur dengan nyaman dan bahagia. Dengan sugesti itu Anda ulang terus sampai Anda sebelum tidur itu menjadi tidur dan terlelap. Maka dari situ ngorok Anda pasti berkurang dan hilang. Ini sudah pernah saya praktekkan saya ajarkan kepada orang lain, dan akhirnya berubah cara ngoroknya. Ya kadang muncul ketika capek banget, namun tidak seperti biasanya yang kata istrinya adalah ngoroknya mengganggu tidur. Nah, silakan dipraktekkan. Untuk belajar self hipnoterapi, Anda bisa kontak admin saya di 085 32 99 99 633. Anda bisa juga kalau mau relaksasi yang pernah saya ajarkan di YouTube, Anda bisa contoh sebelum belajar biar Anda memahami apa itu self hipnoterapi dan manfaatnya. Baik, jangan lupa subscribe channel ini dan bunyikan lonceng, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.